Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk kita semua. Di sini kami akan membahas beberapa tanaman yang bisa digunakan sebagai obat batuk. Yang pertama, saya akan membahas tentang tumbuhan jeruk nipis. Jeruk nipis sudah banyak dikenal di kalangan masyarakat, terutama sebagai bahan penyedap. Masyarakat juga sudah banyak mengetahui bahwanya jeruk nipis dapat digunakan sebagai obat batuk. Adapun kandungan yang terdapat pada jeruk nipis antara lain, jeruk nipis dipercaya bisa membantu meredakan batuk karena kandungan minyak atsiri dalam jeruk nipis tersebut. Minyak atsiri ini dipercaya bisa mengurangi iritasi pada tenggorokan, melegakan saluran pernapasan, dan mengurangi batuk. Selain itu, jeruk nipis juga kaya akan vitamin C dan mineral lain untuk membantu proses penyembuhan. Adapun cara penggunaannya, yang pertama, jeruk nipis yang digunakan adalah buahnya. Yang kedua, buah jeruk nipis diperas lalu air perasan tersebut diminum. Dan yang ketiga, biasanya agar tidak terlalu kecut atau asam, bisa ditambahkan sedikit tetes kecap atau madu. Ini bertujuan agar rasa kecut atau asam pada jeruk nipis tertutupi oleh rasa manis pada kecap atau madu. Namun, perlu diingat kembali, jeruk nipis ini bukan untuk menyembuhkan batuk, tetapi untuk meredakan batuk agar tidak terlalu parah atau tidak mengganggu si penderita saat beraktivitas. Adapun manfaat lainnya selain untuk meredakan gejala batuk, jeruk nipis biasanya juga dapat dijadikan sebagai obat demam pada anak, obat vertigo, obat sakit tenggorokan, obat penurun panas, dan lain-lain. Tanaman yang kedua yaitu tanaman jahe. Sudah sejak lama, jahe ini dikenal oleh masyarakat Indonesia sebagai salah satu tanaman yang memiliki banyak kandungan dan manfaatnya dalam bidang kesehatan. Nah, biasanya jahe ini dijadikan oleh masyarakat sebagai obat-obatan tradisional. Adapun kandungan dalam tanaman jahe ini sendiri yaitu ada gingerol, ada sogaol, terus ada heksahidrokurkumin, ada minyak atsiri dan masih banyak lagi. Nah, kandungan jahe yang namanya gingerol ini yaitu merupakan senyawa yang memberikan rasa pedas khas jahe. Biasanya senyawa ini terkandung dalam bentuk minyak berwarna kekuningan yang muncul ketika memeras atau menumbuk jahe. Cara pembuatan tanaman jahe menjadi salah satu pereda batuk itu yang pertama adalah kupas jahe lalu cuci bersih, kemudian iris tipis-tipis. Terus yang kedua, rebus bersama gula dan air hingga mendidih. Yang ketiga, tambahkan air jeruk lemon ke dalam jahe. Yang keempat, yaitu minum selagi hangat untuk mengobati batuk. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, minum ramuan ini 2 kali dalam sehari, yaitu pada saat pagi dan sore. Selain mengobati batuk, jahe juga memiliki manfaat lain, yaitu sebagai antiseptik dan antioksidan, serta mempunyai efek antibakteri dan jamur. Nah, ini didapatkan dalam kandungan jahe, yaitu pada kandungan minyak atsirinya. Yang ketiga, saya akan menjelaskan tentang tumbuhan nanas. Tumbuhan nanas atau buah nanas di kalangan masyarakat banyak telah diketahui sebagai buah pencuci mulut atau sebagai rujak. Tetapi tidak semua masyarakat mengetahui bahwa buah nanas dapat digunakan sebagai obat batuk. Adapun kandungan yang terdapat pada buah nanas yaitu enzim bromelain yang dapat digunakan sebagai obat batuk atau sebagai pembantu untuk mengeluarkan lendir yang ada di tenggorokan. Adapun cara penggunaannya yaitu yang digunakan adalah buah nanas. Lalu untuk cara pembuatannya sendiri, yaitu buah nanas ini dijadikan jus atau bisa dimakan langsung 3 kali sehari. Nah, untuk penggunaan buah nanas ini tidak dapat digunakan oleh anak-anak karena mengandung enzim bromelain atau untuk orang yang sedang dalam pengenceran darah dan sebagai antibiotik dan peminum antibiotik.
Adapun manfaat lain dari buah nanas yaitu sebagai pereda bengkak dan peradangan. Sekian dari saya, terima kasih. Mungkin hanya itu yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf dan semoga bermanfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk kita semua.